Ja noh, tegelikult muidugi ei ole selles, mis toimus ka selles suhtes paraku midagi üllatavat just pere sihtkapitali seisukohast juba 2017. aastal ütles siis IRL-i uueks juhiks valitud Helir-Valdor Seeder oma kandideerimiskõnes, et eestlaste rindejoon ei ole tõrviku rongkäikudel ega streigikomiteedes, vaid magamistubades. Ja eks see uuring olegi oma sisult ja vormilt inimeste magamistuppa piilumine. Ma vaatasin seda küsimustikku ja ma saan täiesti aru kõikidest nendest naistest, kes on väga häiritud. Sellised küsimused on solvavad ja tegelikult, mis mind ennast kui naist selles loos kõige rohkem häirib, on see, et jälle järjekordne näide sellest suhtumisest, et naise ainus väärtus on see, kui palju ta lapsi sünnitab ja tema ainus ülesanne on lapsi sünnitada. Et meestel on väärtus ka siis, kui neil lapsi ei ole või nad ei ole nende laste kasvatamises osalenud, aga naiste väärtus just kui on ainult laste ilmale toomises. Et selline suhtumine küll tegelikult 2023. aastal võiks olla minevikus ja siin kohal kindlasti ka see Barbie film seda kõike ka praegu näitab. Nüüd kommenteerides ka seda sama pere sihtkapitali või sihtasutuse teemat, ma lihtsalt ütleksin peaministri lisaks, et see ei ole nagu ühe uuringu teema. See teema on välja toonud terve suure võrgustiku aastate pikku toimunud tegevusi, millel on väga kõva poliitiline maik. Ja olles olnud ka väga pikalt Eesti poliitikas, siis ma võin öelda, et ma midagi sellist ei ole varem tegelikult näinud. See puudutab maksumaks raha kasutamist, see puudutab katuse rahade kasutamist, see puudutab katuse rahade tekkimist. See puudutab tegelikult andmete kasutamist poliitilistel eesmärkidel võib-olla. See puudutab tegelikult inimeste usalduse küsimust riigi vastu, kuidas nende andmed on hoitud ja mida nendega tehakse. Ja see puudutab tegelikult ka laiemat usaldust poliitika kui sellise vastu. Nii et ma väga loodan mitte Vabariigi valitsuse ministrina, kuid Eesti Vabariigi kodanikuna, et kõik need tegevused tuuakse avalikuse ette ja vaadatakse täiesti objektiivselt ja selgelt otsa, mis siis tegelikult on toimumas ja mis on toimunud. See on kombinatsioon väga erinevatest asjadest, mis kokkuvõttes õnnestab Eesti riigi usaldusväärsust. Rääkimata siis, kui me räägime siin naistest ja emadest ja muudest teemadest veel lisaks. Ja ma arvan, et ka perepoliitika kokkuvõttes on saanud löögi seoses sellega, et minul on päris mitmed minu sõbrad öelnud, et nad tunnevad, et nad on nagu katsehiired kuskil purgis, keda hakatakse lahkama. Ja seda tehakse veel sellisel kombel. Nii et ma väga loodan, et siin emotsioonid lähevad maha ja tegelikult selgub tõsiasi, et mis skeeme on üles ehitatud, mis raha on kasutatud ja millistel eesmärkidel. Aitäh. Nüüd sellele lisaks sellele, loomulikult sellele lisaks juriidilisele küljele ja protseduurikale on tegelikult äärmiselt vale. Nii nagu peaminister ja välisminister ütles, et naisi selliselt nii-öelda või suhtuda naistesse selliselt ja naisi selliselt kohelda, et see läheb ikka sinna jätkuvalt sinna nagu samasse teemasse, et kus kohas naise koht on köögis ja siis olla sünnitusmasin. Et noh, ütleme niimoodi, see, mina olen kogu aeg lootunud, et see ühiskonna nagu etapp on meil läbitud, aga millegi pärast aina rohkem me näeme ka nende erakondade poolt, kellelt ei oleks nagu osanud arvata, et tegelikult selle poole ihaldatakse järjest rohkem ja järjest rohkem. Et noh, mul üldse tekib küsimus, et miks seda sihtasutust selliste tegevuste jaoks vaja on, et sellest ma pole nagu aru saanud, et pigem minu arvates nad võiks suurida meeste poolt, et kui me võtame nii-öelda olukorra, et miks lapsi ei sünni, siis ma arvan, et meestel on seal oluliselt nagu suurem roll täita, et küsimus on lõppkokkuvõttes väga paljuski ju inimeste nagu turvalises ja võimalustes
võimalustes pärast, ma ei tea, lapse saamist näiteks tööle tagasi saada. On. Küsimus on selles, et kas naised saavad samasugust palka kui mehed, et tihti on mehed need, kes nagu selle palga määravad. On. Ja kõik need nagu hirmud ja mured on ju mõjutavad oluliselt rohkem sündimust ja laste saamist kui lihtsalt mingisugune nagu isiklik või subjektiivne otsus. Et tavaliselt see keskkond, mis meie ümber on, mõjutab seda ja seda saavad poliitikud tegelikult muuta, aga kui me räägime, ma ei tea, palgaandmete avalikustamisest, et oleks võimalik siis vaadata, kas naistele meestele maksakse erinevat palka ja naised saaks nagu tänu sellele suuremat palka, siis need samad konservatiivsed erakonnad on sellele alati vastu olnud on, ja nüüd nad nagu, ühesõnaga on asutud nagu uurima täiesti valest otsast asja. Aga kuna siseministeeriumile esitati tõenäoliselt fiktiivne leping rahvastiku registri andmete väljaküsimiseks, siis algatasin 16. augustil ka erakorralise auditi, et siis kontrollida rahvastiku registrist isikuandmete väljastamisega seotud tööprotsesse ja rahvastiku registrit reguleerivate õigusaktide piisavust. Sellel hetkel, kui Riina Solman oli rahvastiku minister, siis ta ja eraldas ära selle raha sellele sihtasutusele. Pärast seda siis Riina Solman sekkus ka tegelikult siseministeeriumis rahvastiku osakonna töösse, saatis sinna kirju, helistas inimestele ja soovis, et need andmest väljastatakse sellele sihtasutusele, kellele korduvalt ametnikud olid neid andmed siis keeldunud väljastamast, kuna seal siis põhjendatud vajadust ei olnud ja mina isiklikult pean sellist käitumist ja sekkumist siis väga nagu ebasobivaks. Esiteks ministri tööetika, meil on teatud nagu siin põhimõtted kokku lepitud, mis sellist käitumist ei luba. Ja teiseks, eks ta näitab ära väga selgelt, et millised olid erakonna isama nagu soovid, et need liinid on nagu minu, noh, mulle tunduvad ikka suhteliselt ühesed, et kui üks minister peab vajalikuks ametnikega ühendust võtta ja selgitada, et nad peavad väljastama andmed, mida nad seadusjärgi väljastada ei tohi, siis see minu arvates on probleem. Aga me kõige sellega tegeleme, vaatame, mis audit siis tulemused annab, aitäh teile. Aitäh, et võibolla ma siis tõesti alustan selle viimase teemaga ja ma saan ainult lisada nii palju, et andmekaitsinspektsioon on samamoodi algatanud järelvalve menetluse, et asjaoludes selgus saada, et kas on Euroopa Liidu andmekaitse üldmäärustes rikutud või mitte ja kindlasti tehakse omad järeldused sellest kaasusest, kas õigusruumi on vaja muuta või mitte, aga sellest võibolla on natukene vara rääkida.